Iọkwe, bar iọkwe jān Majuro, capital city, Marshall Islands. Ekwe, ñan ro me, ñan eo me ear kōṇaan jambo ñan Lọkbwen. Ekwe, ña ilo Lọkbwen kiiō. Ikōṇaan ij āinwōt ear itok ilo request. Kwaar kōṇaan bwe in kwaḷọk eok Lọkbwen ilo Majuro. Okay, ṃokta ikōṇaan lewōj jidik background, Lọkbwen ej ṃōn jet baaṃle in Jālwōj, Kalmar, im ajri ro nejin, ledik ro nejin, kōrā eo ippān. Kōm kiiō ajri ro nejin, kōrā ledik ro nejin, aolep er rej jerbal ippān doon, im eñin rej owner ro an ṃwiin Lọkbwen. Bōlen ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, jouj im kepaak er, elōñ meḷeḷe ko ak ña ij baj bōktok wōt general information. Kwōj reiwaj im loe Lọkbwen. Ṃwiin ej pād ilo Utrikkan, ilo Majuro. Im elōñ bar juon ṃōttan ilo Wōja. Jab baj ilo Majuro, bōtab branch eo an juon ej pād ilo Wōja. Im, ekwe, kwōkōṇaan jambo, ekwe, iar bōktok eok, kwōkōṇaan wōj. Dāpij wōt bwe ña ij deḷọñ kiiō. Papa. Lọkbwen. Green. Total. Lukkuun ṃwiin men ke. Ri jekōn rej kajjitōk tok kaki. Bōb aolep er ke. O, men eo. Okay. Elōñ bar ami ṃaṇo. Ej itok im lo. Welcome to Lọkbwen ilo Utrikkan. Elōñ ṃweiuk in Fiji. Product in Fiji, ha? Curry. Mutton. Wow. So many birthdays. Plum. All right, milk tea. Ñan ri kaba ro. Eñin kōraan. Elōñ ennọ kaba. Im kōraan. Koṃi ko me rej pād import tok kaba ro. Lọkbwen. Ekwe, eñeo kwaar reitok im loe Lọkbwen, kōmro ar tour eok. Im tōmak koṃṃool bwe kwō bar lo lowaan jake. Āinwōt aō kar ba ṃaanḷọk, ri kaba ro, koṃ maroñ bar order kaba ippān baaṃle in. Kōrā eo, owner eo. Ḷap eo im ajri rein nejin. Jabdewōt ṃweiuk ko, ṃweiemi, ṃweiuk in Ṃajeḷ, koṃ aikuj ilo Amerika ṇe. Ekwe, bōb whiskey, mā whiskey, men ko koṃ ar bar lo im kaba. Ekwe. Jeṇe amieañ, ña ij baj kwaḷọk, kar request eo kar itok bwe rekōṇaan tour e lowaan Lọkbwen. Ekwe, lewōj jeraaṃṃan ñan kwe eo me kwaar aikuji, kwaar kōṇaan tour e Lọkbwen. Jeraaṃṃan. O, im jab meḷọkḷọk in like and follow. Ña im baaṃle eo, Kati and Family Adventures. Bwe kwōn maroñ bar loe elōñḷọk video, okay? Jeraaṃṃan.